Vaihawmte bung 14. Samson leh Timnah khua a numei. Huan Samson bel Timnah ah a hoh suk a, Timnah ah Philistiate tanu laka numei khat a va mu hi. A hong paitou nawnin a nu leh a pa a hilh hi. Timnah khua a Philistite tanute laka numei khat ka mu a, ka zi dingin hon pi sak un, a chi hi. Huchiin a nu leh a pa kiangah, Na unaute tanu lakah hiam, ka mite lakah hiam numei om hetlou hia? Zeksumlouh Philistiate laka zi ding na va zon maimah, a chi uhi. Samson in a pa kiangah, Hon pi sak maiin, aman hon lungkim sak mahmah ahi, a chi hi. Himahleh a nu leh a pan, Hiai Toupa apan ahi chih a thei kei uh, aman Philistiate tungah phulakna ding hun lemtang zong lah ahi ngala. Huailaiin Philistiaten Israelte tungah vai a hawm uhi. Huchiin Samson bel a nu leh a pa toh Timnah ah a hoh suk ua, Timnah ah grep huan a va tung uhi. Ngaiin, humpinelkai lun lai ana hum ham hi. Toupa Kha a tungah a nakpi takin a hong tunga, huchiin kelnou balnen bang maiin a balnen maimah hi. Bangmah lah a tawi ngal kei a, himahleh thilhih a nu leh a pate a hilh kei hi. A hoh suk ua a, huai numei a houpih a, aman Samson a kipaksak mahmah hi. A nungin a va pi dingin a hoh nawn a, humpinelkai luang a en dingin a va pial hi. Ngaiin, humpinelkai luang ah khuai hon leh zu ana om hi. Huai a la a, a pai nawn a, a pai kawmin a ne kawmkawm hi. A nu leh a pa kiang a tungtou a, amau leng a pia a, amau leng a ne sam uhi. Himahleh huai khuaizu humpinelkai luang apan a lak ahi chih a hilh kei hi. Huchiin huai numei kiangah a pa a va hoh suk a, huaiah Samson in ankuang a lui hi. Huai ahihleh tangvalte hihdan ahi him hi. Huan hichi ahong hi a, amah a muh tak un a kianga om dingin mi 30 a pi uhi. Samson in a kiang uah, Tuin haksa hon dong ning e, ankuang lui ni, ni sagih sunga hon hilhchet theih ua, na theihkhiak theih uleh puan malngat silh 30 ka hon pe ding. Himahleh na hon hilhchet theih kei uleh, puan malngat silh 30 leh kikhenna puan 30 na hon piak ding uh ahi, a chi hi. Amau a kiangah, Na thu haksa gen dih ve le, na kiang ve le ka na ngaikhe ding uh, a chi uhi. Aman a kiang uah, Netu apan nek ding hong pawt, hat tak apan thil khum tak hong pawt, a chi hi. Ni thum sungin huai thu haksa a hilhchian thei kei uh. Huan hichi ahong hi a, a ni sagih niin Samson zi kiangah, Na kiang ua hiai thu haksa hilhchetna puangkhe dingin na pasal kunin, huchilouin zaw nang leh na pa inkote ka hon hal ding uh, ka neihsa uh la dia hon sam na hi kei uh maw, a chi uhi. Huchiin Samson zi amah ma ah a kap a, Non it kei a, na hon ho zo ve, ka chite lah thu haksa na dong ngal a, kei na hon hilhchian kei, a chi hi. Aman a kiangah, Ngaiin, ka nu leh ka pa leng ka hilh kei a, nang ka hon hilh dia hia, a chi hi. A ankuang lui uh ni sagih sung teng ama ah a kapkap hi. Huan hichi ahong hi a, a ni sagih niin a nget ngutngut ziakin a hilh khongkhong hi. Aman thu haksa a hilhchet a chipihte a va hilh ta hi. A ni sagih ni, nitum main huai khua a miten a kiangah, Khuaizu sanga khum zaw bang ahia, humpinelkai sanga hat zaw bang ahia, a chi uhi. Aman a kiang uah, Ka bawngla in lei let kei leh, bawngla in lei let kei leh uchin zaw ka thuhaksa theikhe lou ding hi ve uchin, a chi hi. Toupa Kha a tungah nakpi takin a hong tung a, Ashkelon ah a hoh suk hi. Mi 30 a va that a, a puan silhte uh a hawksak a, kikhenna puante thuhaksa hilhchetna a pia hi. Huchiin a heh mahmah a, a pa inn ah a paitou hi. Himahleh Samson zi pen a kitenna ua theihpih a pang Samson lawmpa kiangah zi dingin piakin a om hi.